Walsh yn rhedeg yn prif-disgybl. Lily Walsh yn rhedeg yn prif-disgybl. Oh my god, Lily Walsh. Oh my god, Lily Walsh yn prif-disgybl. That's it. Ow! Jump here. Lily Walsh, a dyma reswm mae pan dwi'n mynd am prif-disgybl. Go. Lily, dwi angen help. Dwi'n mynd i helpu adran chwaraeol. Mae'n cael eich caffi chi i gweithio a siarad cywiau i chi. Dwi'n cael hwyl yn dosbarth gyda'i, felly byddai'n gwneud siŵr bod chi'n cael hwyl hefyd. Go. Gallwch chi ymwneud rygbi. Pleidleisiwch dros Lily. Pleidleisiwch dros Lily. Go. Paid o bleidleisiwch dros... Pleidleisiwch dros Lily.